Kita malam ini, kenapa dana otsus mengalir tapi Aceh tetap miskin? Karena dana otsus Aceh sejak 2007 sampai 2025 telah mengalir lebih dari 110 triliun. Aceh nggak maju-maju. Gimana mau maju kalau pemerintahnya koruptor? Orang Aceh, kalau mau menyekolahkan anaknya atau ada tahun ajaran baru, kebanyakan dari mereka ada yang gadai kebunnya, ada yang jual kebunnya. Sesusah itulah orang Aceh dibuat kelompok GAM sama pemerintahannya itu. Kalau yang nggak ngerti, pasti nyalahkan pemerintahan pusat. Kalau yang ngerti, kadang mereka pun nggak berani speak up. Kalau dana otsus disisihkan 2 triliun aja untuk rakyat Aceh yang kurang mampu dan dibagikan ke 80.000 kepala keluarga, satu kepala keluarga dapat 2,5 juta dalam sebulan selama 10 bulan. Belum lagi mereka dapat dana bantuan BLT, dapat dana Kesra, dana lansia, makmur rakyat Aceh. Terus kelompok GAM sama pemerintahannya tuh bilang gini, "Pejabat kalian banyak yang korupsi." Eh, tolol, di sini aku bahas dana otsus. Yang dapat dana otsus itu cuman Aceh sama Papua. Daerah yang lain tuh nggak ada. Lôn harab keupada peumeurintah Aceh dan Gubernur Aceh keupada Panglima Mualem, neutulông kelola otonomi khusus nyang beugét. Nyan nyang lôn harabkan. Otonomi khusus nyan kon ata awak kah. Otonomi khusus nyan ata masyarakat Aceh, ata rakyat Aceh, ata peujuangan GAM. Hah? Sekalipun sigohlom beutôi GAM otonomi khusus nyan hana lom di Aceh. Lheueh konflik Aceh, otonomi khusus nyan lahé lah di Aceh. Pakon uroe nyoe keupada petinggi-petinggi KPA, Gubernur Aceh, peumeurintah Aceh, hana gét jikelola otonomi khusus? Pakon? Korupsi meurajalela, kombatan-kombatan mantong meuroh udeb. Bèk lé tapeugah masyarakat, dum kombatan-kombatan mantong meunteng paneng udeb. Pakon? Karena uroe nyoe petinggi-petinggi hana seumike naseb-naseb rakyat Aceh dan hana seumike kombatan-kombatan nyang ka lheueh geukorbankan nyawöng harta beunda. Uroe nyoe hana soe tem tanggong jaweueb. Lôn himbau sigoe teuk keupada Panglima Mualem. Uroe nyoe droeneuh ka neuduek ateueh keurusi Gubernur Aceh. Nyoe keuseumpatan droeneuh untuk neupeugét Aceh nyoe. Bèk watèe gohlom meunang gubernur, ôk-ôk keudeh lôn neuk peusejahterakan rakyat Aceh. Uroe nyoe ka neuduek ateueh keurusi gubernur, nyoe beusiab droeneuh untuk neupeugét rakyat Aceh. Nyang peurtama, kombatan-kombatan bèk lé meunteng paneng udeb. Nyang keudua, rakyat Aceh nyang korban konflik, aneuk yatim, inong janda, nyan mandum-mandum hak ateueh droeneuh, droeneuh sibagai nomor satu di Aceh. Dan lôn himbau keupada wali nanggroe, yaitu Malik Mahmud Al-Haitar, geulantoe Wali Hasan di Tiro. Uroe nyoe droeneuh beujeuet keu manfaat neuduek keu wali nanggroe. Beujeuet keu manfaat, beutem tanggong jaweueb, bèk neupayoe gaji buta mantong. Ha, 14 miliar lam sithon droeneuh gaji. 14 miliar. Kan lalè deungon gaji mantong. Ha. Nyoe sigoe teuk lôn harab keupada peumeurintah Aceh. Nyan teugeudi jameun hana beureutoh GAM yoh masa konflik, hana otonomi khusus nyan. Lheueh damé Aceh, lheueh beureutoh GAM, barô na otonomi khusus nyan. Nyang keujeuet otonomi khusus nyan neubagi bacut keu rakyat Aceh dan keu korban konflik, keu kombatan-kombatan. Nyan ban. Nyan nyang lôn harapkan keupada peumeurintah Aceh dan Panglima Mualem. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.